man will be saved, and that is the man Jesus Christ of Nazareth. Lord, he happened to be the chief cornerstone of our salvation. Ukuba nibuza lo mfundisi ilula, ukuba nifuna ukusindiseka ilula. Call upon the name of Jesus, and everything in heaven shall stand and listen to you. At the mention of this name, every knee bows, the devil bows, the demons bows, the principalities bows, the everyone's salvation and everything that is in it bows at the name of Jesus Christ. Oh, ixabisekile ivangeli ezulwini eligama. Ixabisekile ezulwini. Ixabisekile. Athi okubhala kakuhle liyabasebenzela abalikholwayo. Bayafakaza ngalo. Hayi ke waqina ngeli gama. Uthi uDavide lingekafiki ejongene noGoliath uthi wena ke ngoku uza ngekrele nentshuntshe kum, but I come using the name of the Lord of hosts. He was entitled of the future name that is will be brought unto the world, and that is the name of Jesus Christ, our secret weapon to fight every battle that we come across. Use the name of Jesus Christ. Ngoba kufakazi wengane kwathiwa liyasindisa. Hey, imizamo yethu nokuzidina kwethu kukunikeza i-authority that use the name of Jesus Christ is working. Sizamuma ngaloo nto. Sizamuma ngale ncwadi yamaHebhere ethi there is only one man and the one name ekuzawusindiswa ngalo abantu ezintweni zabo ezinkulu, igama likaYesu Kristu. That is the second thing. One, it confirms that Jesus Christ is the only eternal Son of God. Number two, it confirms that the name of Jesus Christ. Ayayingena kwale Filipi kumlami uthi eFilipi liphakanyisiwe ke ngoku ezulwini nasemhlabeni, liphakanyiswe ngaphezu konke amagama. Ungalibiza igama likaLuxolo soze likusebenzele, ungalibiza igama likaMpondokulu soze likusebenzele, but the mention of Jesus Christ kula Messiah, but abantu bafika badibone bekuba badibone iBhayibhile bathi Jesus we know, ayathetha ayafakaza ngaye ngoba ayamazi. Jesus we know, Paul we know. Who are you? Usangantoni? Usangantoni? Iyafakaza incwadi eBhayibhile. Okwesithathu le ncwadi esigqiba uyifunda ingqina ukuba Jesus Christ is the only eternal priest. Ivala ke ngoku ukubingelela kwababingeleli ngokwendlu kaLevi. Icacise ithi he shall come in the order of Melchizedek, but he is greater than him. I think chapter number 4 verse 5 ithi and therefore he shall become a priest forever. Akekho omnye umbingeleli who is verified by the Bible oyawuze aphinde abingelele izulu lamkele ngoba lavala ngaye Yesu. Lavala ngaye. Batsho basuka ukubingelela endlini kaLevi bohlala kwendlu kaJuda. Ukuza kwale ndoda kutshintshe izinto ezininzi. Okokuqala, i-kingship in Israel yayiqale kwindlu encinci kaBenjamin, but kwa-restoration kwakwaprofethwa kwathiwa in the future the house of Judah shall rule and reign forever and ever, and Jesus is testifying ngaye that he is the eternal king. Jesus. Balelwa loo nto lencwadi. Balelwa loo nto. Ingqina loo nto ezo zinto zintathu. And xa uzijonga ke ezo zinto ufumanisa into yoba ubomi bethu bungaphakathi buqulunqwe lencwadi iyodwa. Le ncwadi iyodwa iconfirma iGenesis. Le ncwadi iyodwa iconfirma ipriesthood. Le ncwadi iyodwa iconfirma insindiso. Le ncwadi i-salvation on its own. Salvation on its own. Izinto ezibalulekileyo uThixo bezifuna ukuzithetha futhi azigqibe
ii-decisions zenziwe kule ncwadi. God decided that it is Jesus Christ azoyifaka kule ncwadi bedibeni leyesu. Le ncwadi iyathetha ngoMoses, iyafakaza ngabo, but kufakazwa ngabo through Jesus Christ. Le ncwadi iyawakota amaqhawe wasendulo, kodwa iwakota ke ngoku through Jesus Christ. Yonke into kusho ukuthi the central point of the central focus is Jesus Christ throughout, and everything that has been finalized apha kule ncwadi. Apha kuthethwe izigqibo, akuncokolwanga negotiations. Negotiate kule ncwadi yeHebrews kuthethwa izinto ezigqityiweyo lizulu. Ndifuna uyiqonde kuchapter number 6. Chapter number 6 kuyafikwa phaa xa ivulwayo le ncwadi le chapter siyifunda, athethe uThixo encourage abantu, ugqibe acacise intsindiso, athi kangangendlela intsindiso ebotshwe yaqina ngayo. If you have accepted Jesus Christ, if you have tasted his goodness, waxhamla kwamandla kaMoya Oyingcwele, waze wabuya seluvile yonke incamisa yezulu, waphinda waxexa, wayidenounce salvation, there is no repentance. Ithi akukho ukuguquka kumntu onjalo. Hallelujah. Then xa ihlala ihamba ke ngoku izofika kule ndawo esifunda kuyo, ithetha ngomhlaba, ekulinywa kuwo. Then ibe seyisithi ukuba lo mhlaba, if it grows weeds, ukuba kuphuma umdiza apha kulo mhlaba, ukuba kuphuma ameva apha kulo mhlaba, it is worth nothing. Ukuba kuphuma umdiza, ukuba kuphuma inantika ameva, lowo mhlaba is worth nothing. Kuyafuneka ke ngoku siphinde siyabuyela kwiGenesis. Yonke le nto izamane isigqibekisa kwiGenesis. Why sesinomhlaba ophuma ii-thorns? Why sesinomhlaba? The fall of man, Genesis chapter number 3 verse number 17. Uthi uThixo xa egqiba uthetha nomka Adam, abuye athi, wena ke ngoku Adam, since you have done this, the earth is cursed. Athi the earth is cursed. Azange amqalekisa uThixo Adam, waqalekisa umhlaba. Waqalekisa umhlaba. Wabuya uThixo wathi uyawusebenza ubile kabuhlungu. Lo mhlaba uyawukhupha ameva. Uyawuproduce ameva, aproduce the weeds. Lo mhlaba. But it is so unfortunate. Mhlawumbi thina siyiva wrong. Ayibhekisi kulo kuphela umhlaba. But the closest end you will find is this. Wathatha uthuli lo mhlaba wabumba umntu. Genesis 2 verse 7, wabe sephefumlela into the nostrils of man. Umntu ke ngoko waba ngumphefumlo. Kutsho ukuthi lo ngumhlaba. Umntu ungumphefumlo ngaphakathi apha emhlabeni. So uba kuthiwa the earth is cursed, iqalapha, because the closest earth to yourself is this container. Ithi ke ngoku le nto uzawuphila uqhubekeke ngobomi, kodwa neva wona aza kuhlaba. Ithi le nto uzawuzama ukwenza kakuhle, kodwa neva wona aza kuhlaba. From the day uThixo wathetha kuGenesis chapter number 3 verse number, from the day uThixo wathetha ngayo chapter number 3 verse number 15 eqalekisa umhlaba, that was the day inyama yatsalela kwelayo icala, umoya watsalela kwelayo icala. Yaqala apha impambano phakathi kwenyama nomoya. That was the first fall. uThixo wayiprofetha wathi kuzawukwenzeka njani, and it is so unfortunate that ethethwe nguThixo ayikwazi uthini. Kaloku lo sithetha ngaye ulilizwi lakhe, ungulizwi yena kuphela. He trusts his word such that naye usibiza into obungulizwi. And mvambi Yohane xa etestify uthi in the beginning was the word, this word was with God, and God was the word. He came and manifested himself in the flesh.
but he was God living as the word in the book of Genesis. Jesus. Wanyanzeleka kube njalo ngoba uThixo wathi kube njalo. Okay. Fikile uThixo uphilo wazimanifesta njengonyana in the world. Yesu Kristu lived. Akakhange afike uYesu ayijike la ndibe into uThixo kodwa usife. Awuvanga umthandazo wakhe John chapter number 17. Uthi andithandazeli into yoba Thixo ubasuse enkohlakalweni. Ndithandazela into yoba mawubagcine inkohlakalo. Ewe ndizawufanza ndithwala ihlazo kodwa ndithandazela into yoba uGenesis chapter number 3 verse number 17 atshintshe. Makahlale njalo Thixo. For as long as you are in this earthly vessel, what shall come from you are thoughts of faith. Noba ungenza kakuhle noba ungenza kakubi, but what shall be tested shall be tested ngameva aza kusihlaba. Uba uThixo ufuna utesta i-obedience bikhona nakuthi izawuvela ngemeva uzawuhlatywa ngayo. Kodwa ke ngoku umehluko yinto yoba ukufa kwakhe laa ndoda emnqamlezweni yazala twintsha kuthi ukufika kunokuthululwa kukamoya oyingcwele ngesuku lePentekoste kwaphakamisa iziqhamo ezimele ziphume kulo mhlaba. Kodwa xa kusiziwa kuzotestwa into yoba unalo na uthando, uzawutestwa ngemeva lasemhlabeni. UThixo ukhangela into yakhe, then out of this flesh kuphuma uthando lwasemhlabeni. UThixo ungafuni loo nto. Andithandazela uba mawubakhuphe apha enkohlakalweni. Glorify them, it's fine. And I have lost none of them. Uthi bathandazela uba mawubagcine kuyinkohlakalo. Isizathu saloo nto yingoba uthembe amandla azawuwathulula. Sethembisile already ngomoya oyingcwele. Uthemba amandla into yoba ayakubagcina ide lipheliswe iphakade. Whenever they run short of power, this man shall come and rescue them. Whenever they are in trouble, they shall plead, and this man is able. Indeed, umoya oyingcwele has the ability to groan with unspeakable growth before the Father. Singizawuphelelwa ngamandla afika yomnqina ungene phume ezulwini ngoba uyayazi esukudingayo. Uyaqinqa sisiqubuku esihlanganisa thina kunye noYesu. Siniswantwatha senze kakubi kodwa uya-understand umoya oyingcwele asiyele ngokwakhe kuYesu Kristu ezulwini. Singavakali nemfitshimfitshi esiyithethayo kodwa amandla kamoya oyingcwele unemaya amakhosi enemasukabayelaya everila masaya athi khona beva esitshwe enyameni kodwa yena phakame ngamandla wakhe kungaphakathi lethu. Athethe uPawulosi athi sikhahlelwa phansi ngaxa zonke kodwa noko ke asipheli mandla. Usalelaya kwenzenjani? The Spirit of God is greater than the daughter. Siyaphaya ulamasanyeka uthemba umthandazo kamoya oyingcwele. Themba umthandazo wakhe umoya oyingcwele unemali hata payina Mose Elia Hatuna Eva Namba Wakapaya. Make us not normal or not. Usale Maina Mawashala Neva Unani, but we shall produce the fruit of faith. Mawashala Neva, obedience shall be found in us. Mawashala Neva, excellence. Wow, that is what you want to learn.
ayasithekisi asibalekisela kuye kunjani nahlale lameva ngoba siyazazi inyama yethu yonqena xa ingekho yena. Siyazazi ke yoba uthandaza sikupheli noba sinoma 25 years kudala sikholo, kodwa every time we have to go to prayer siyatshintshiliza. Anjani naxa ehlala lameva ngoba sisenkosini asisesibingelelweni. Come on, Putin. The thorns that we are experiencing, the thorns we are experiencing are a proof that God has spoken. Yeah. Yeah. They serve as a proof. Yeah. Abubungqina. Hayi man, lameva ngeba asitshabalalisa. Kodwa kho laa ndoda yakhe emnqamlezweni. Ukuba bekungekho ngaye, ukuba bekungekho ngaye, ukuba bekungekho ngegazi lakhe. And they overcame him, the enemy, through the blood of the Lamb and the word of their testimony. Namhlanje siyangqina siba kule ndawo singqina ngameva asihlalileyo ngexesha lesizama ukwenza kakuhle. Awuvanga nawo uPawulos uthi ndithi ndizama mvangeli ukwenza okulungileyo ngamntu onke suka kwingaphakathi lam kuphakame uviko enyameni. IBhayibhile akazange uThixo alususa uviko enawo amandla okususa, kodwa wamnikeza amandla, the word of encouragement. Ubabalo lwam lukwanele shall be kept by his grace. Shall be kept by his anointing. We shall depend not in our power, but in the demonstration of the power of God. And I have put in this heavenly vessel amandla so that the grandeur power of God, the excellent power of God may be produced and seen in you. Wathi ngela xesha bendisiza kuni andizanga ngamazwi nabuciko bam, but it was through the demonstration of power by the Holy Spirit. We speak too much, there's no power, there's no demonstration of power. Siyathetha kodwa batshintsha abantu bakathixo. The demonstration of power. We are educated, we are very eloquent, but the demonstration of power is not seen. Hey. Singamandla kaMoya Ngcwele. Singamandla kaMoya Ngcwele. Siyawazi kwibandla lokuqala mvangeli siwabone kakuhle. IBhayibhile ehlala amandla kwaduduma kwavakala isande esikhulu, bathi bengathi baza kuyi-interpreta IBhayibhile kwavela inhloko ezulwini, bathi besajonge loo ntlokomo suke kwavakala isandi esingathi ngamaza olwandle anomsindo. IBhayibhile babehleli bezivalele in the upper room, but outside millions were celebrating Pentecost. But out of the noise, it was millions celebrating Pentecost. Bavinkolo yona esuke ezulwini ayaziwa ngabo bangaphandle, yaziwa ngabazivaleleyo. That means there is something about our secret place in connection to heaven. IBhayibhile into abayivayo yaletsheza yehla yeze emhlabeni, bathi bevalile bezincile suke yangena ingaxoxozanga, yagcwala indlu, yagcwala umoya ongcwele. Ithi bathi besathi bawulethe sebazulile kwaphuma intwethi kuphinda shade ekhaphayina osiya ngaphayina, bathi intweni uthi bebika yaphuma uJesu wathi sonke ekhapayina alinwasuthaya kuthi uyahlala emasotia yahlala konke lonke owayengaphakathi kwenzenjani the manifestation, the demonstration of power. Hallelujah, parole. Ababeka phansi bayiva sengenile ngaphakathi, bayiva sengenile ngoba umuntu wenze into ngakwethuke kade ayingekho.
into esenza sisaziqala izinto sesihletyelwa ngumoya oyingcwele. Xa ingahleba umoya oyingcwele emamfotshi sakothuka xa sezenzekile. Aba babengaphandle bengekho semfuthweni womthandazo wamakholwa bayiva iPentekoste xa sele ithethwa ngaba bangaphakathi. Yonke into uThixo afuna uyenza izalwa ngabantu. Futhi abantu baninzi babambalwe. That is why nathi today umoya oyingcwele ufuna siphume sigcwele amandla wakhe, so that our broken generation may receive hope, so that our broken generation may have something to stand on. Okay. Ithi iBhayibhile babengekathethi iyandibhida mna, babengekathethi ngezilwimi zasezulwini. Ayingelo lwimi lwezulu babethetha. LamaGrike ayingelo lwimi lwezulu. Wehla umoya oyingcwele wabanikeza ezulwini zabantu abaphandle. Ithi iBhayibhile basondela, wababiza ngeelwimi zabo basondela. Ithi kumbe ngami wayesivulwimi lwakhe esithi bekungena amaJuda nje bekungena amaGrike basiwabonile la madoda. Kutheni ndisiva isiJuda? Wathi umZulu kwenze njani ngizwa ulwimi lwami manje yini nabi njengomaGrike namadoda. Ithi wasondela omnye esithi nazi isiPortuguese sivakala. Kwenze njani? The Holy Spirit was busy ekalela abantwana bakhe kule Masaya. Ithi bathetha baphimisela according to the pouring, the outpouring of the Holy Spirit. Kuyathuthula umoya oyingcwele, uyakhalela umoya oyingcwele. The breath of our altar uyathula. Babebiza umoya oyingcwele ebajova ngenaliti yezulu kulamasandi yaphakathi emendi phakathi afukabasi. iBhayibhile yam zange baphinde babe normal, zange baphinde babe normal. Walizali bandla umoya oyingcwele elizawuthetha ngoYesu, lingayithethi enye into. Babengakwazi ushumayela kodwa babesazi uYesu, babengakwazi ukota zivese kodwa babesazi uYesu. iBhayibhile yam babengamamela xa bethethayo, babeshiya izindlu zabo balandele la madoda. Awazivesi awathethi iziprofethi zabaprofethi babantu, athetha ngoYesu. Yeah. Yini umoya oyingcwele? Yini umoya oyingcwele? La madoda bayiqonda into yoba ayikho ngathi le nto. It is about this man. There is nothing about us here. Aye. Futhi ke sakha amaxhaga sayibhuda. Ithi iBhayibhile yam babengawuvula umlomo umoya oyingcwele engathonga. Only open their mouth xa umoya oyingcwele ethethile. So abakuthethayo yayikukuphimisela kukamoya. Baptized. The baptism of the Holy Spirit. The baptism of the Holy Spirit. Ithi iBhayibhile endakamtshitha babengahambi ngaprotocol esekweni ibandla ngoku bephile emhlabeni, but ababethetha was according to the heavenly protocol brought by the Holy Spirit. Zange yehle enyumuka umoya oyingcwele njengoba sibone sithi yehla umoya oyingcwele usindise Afrika. Wehla kanye ngosuku lwePentecost wahlala kunye nabo. Benza so qabo into yoba we are constantly revisiting and communicating with this man. Into yenza into yoba sithi makehle into yoba asimazi uba ulapha emhlabeni because asi-communicating naye. We are staying in communication. But ibandla lokuqala neknew into yobana we depend upon this man. We depend upon power from above. iBhayibhile xa bethethayo ithi babezama oAnanias bengamaxoki, but the Holy Spirit wayebambhala. Awulali, uyabulala Mamela, sometimes you are able urobha ibandla and get away with it. Okay.
Why? It is because kwasekuqaleni the intention, la instruction bengathiwa ngumoya ongcwele. But awuxoki ngomoya ongcwele. That is why kwathiwa bathi beqala ukuthi mabaye-explain bathi ababhoti like ayikho ngathi umoya ongcwele ugcinile. Kukho amadoda azolanda imizimba yenu ngoba nizawufa. Engadlali kadlali umoya ongcwele. That is why even the Bible is saying, if ever ungaxolelwa kwezinye izono, but if you speak blasphemy of the Holy Spirit, there is no forgiveness. You die. That is how sensitive the issue of the Holy Spirit is. Yeah? Sizawuhoya ameva siqabayo umoya ongcwele enkulu kangaka. Our focus is emeveni. Imeva elukuhlabayo into uhlatywa limeva lala TSI yam ime phaa phandle. Kuba nesikhula sonke kufuneke nawe ube nayo. Kuba wawuclever kulapha esikolweni kufuneke nawe ube nayo. Uxakwa kumkhonto uthixo xa kuva umoya ongcwele uhoyeza into ezingabalulekanga. Seek ye first the kingdom of God, and all your desires shall be added unto you. Mamela ezulwini imfitshimfishi akanamsebenzi nayo uthixo nengenayo ikhalelayo wena. Yeah. Ingenguye. Yeah. Akanamsebenzi nayo noba uphangela noba uphangela akanamsebenzi nalo uthixo. In fact ude uthi sometimes take a seat ndizocomplaina ke thixo ngoku emamele izulu uba okay uzawucomplaina athi kutheni xa usikelela obani ogqibela mna ungekandiniki kungoba kutheni kodwa ndiyakuseva and faithfully in serving you. Ewe siyakubona ezincwadini zebandla khona mvangeli, but the Holy Spirit alikuva noko uva izulu kule nto icomplainayo ngoba izulu limamela umoya ongcwele. Yeah. Ubhizi uthetha noYesu ongekho ngalapha emhlabeni kumoya ongcwele, uxelelwe kuthiwe ndimshiyela umoya ongcwele. He will intercede on your behalf. On your behalf. He will intercede on your behalf. He will explain to you everything about me and the Father. But you are busy neglecting the Holy Spirit ngoba ufuna into ecosekileyo umoya ongcwele into ungafuna uyiproduce. Yeah. However, the thorns of faith sometimes sit about responsible for ulwazisa ukuthi we are the one producing these fruits ngoba silima zona, silima la meva. Awuzuthi kaloku awulime mthandazweni awuyazi intsimi yakho noba ingakanani because you do not spend time with the Holy Spirit, the Paraclete. But yonke movement and the excellence and the success of your life ixhomekeke eku-engageni kwethu with the Holy Spirit. Hayi man, khona into endiyiqapheleyo emvangeli qho xa ndifunda incwadi ye-Acts ndifumanisa into yoba qho xa bethetha mani kwakumane kusithiwa and Peter spoke filled with the Holy Spirit. Kutsho ukuthi babengazithetheli aba bantu babethethiswa. Andibava bengcikile kuthiwa under what authority or power have you done this? But wona ubuza loo nto hayi ke ithi and Peter spoke filled with the Holy Spirit. Wathetha amazwi. Xa igqiba uthetha ithi bamanga bathi hayi bani ayingomaqeqesho lo wamaqaba lamadoda ayingabobani na kuthiwa hayi ngapha kwenze njani. The Holy Spirit came and they became more than PhDs, graduates. But graduate umoya ongcwele ngenanti kaYesu because they undergone the process yokuba ngabafundi bakaYesu. Bafundile lamadoda but ngelaa xesha bebefundiswa nguYesu abantu khange bayiqonde because balindele the academic class. Indlela graduation yasemhlabeni babe befundiswa yi-lecturer enguYesu Kristu. That is why bathi bephuma after the schooling and they were graduated to the apostolic level. That is the highest grade of human form. Wabapha ke abanye bangabapostoli, the umbrella of the fivefold. Abanye bangabaprofeti, abanye bangabavangeli. Bona all of the 12 they were graduated to the apostolic level. That is why ungene PhD yakho ayingeke ikuphilise xa ugulayo. Uzazokhala umfundisi onayo. Uzazokhala laqaba igqozi ngongcwele. Because the healing is expected by the Lord. But your academic excellence cannot speak on your behalf. That means we need this man. Even if we continue to progress with our academic excellence, but we need him. Amen. Yeah? It's better I graduate with Jesus Christ than to have a PhD with that. If
if your dominion and authority yathethwa kwiGenesis awukwazi uba nolawulo over it, then sithetha ntona. But fortunately for us, there's a restoration. Makube khona ubuthixo bakho 100% man and 100% God. And it demonstrated that. Kuyangqina nje uYohane aba bathathu bamlanda uYesu emnombeni bokuzalwa nguMaria noYosefu. Then uYohane afika yomlanda as 100% God. So iyabhalansa ke 100% man uzalwe nguMaria, 100% God uzalwe ebuthixweni wayekhona emandweni. Amen. So izulu alishiyanga halfway ukugqibile umsebenzi. Edithi iBhayibhile xa ifika kuchapter, I think chapter number 1 where Romans verse number 20, it is so that men are without excuse. Angathi uThixo so that men are without excuse. It means uhlamba izandla zakhe akho nto angayenzanga ukugqibile umsebenzi. Uzawuzibeka ngokwakho. Amen. Akuzobakho kwanto uza kuthethela ngokugqibile umsebenzi. Uthi indlela endidale ngayo kuqala indinikile ndaningcamisa ngomoya engcwele apho nibheka khona, so that men are without excuse. Akho nto angayenzanga. Aye. But there is something we do not want to engage on. Application of the principles as uThixo. For example, and I say you are gods, but you shall fall and die like princes, as nakers. But I say you are God. So in you there is a God, in you there is this man. But you are given something. If you are God, before we were created, what are we purpose before we are routine? But let us now create men. What are the purpose? What are the stature of this man? But according to our image and according to our likeness. That means everything God is doing, we are supposed to do. But what are the purpose? Let them have dominion over the fowls of the air, over the fish of the sea, over the wild forest, over the wild animals in the forest, and over everything that creepeth on earth. It means we are supposed to be dominant. We are supposed to dominate. That is why amongst the fruits of the Holy Spirit, we could self-control. That means you have to control this. Before you think you can dominate the world, dominate. This is the closest end to yourself. Dominate this thing. Then after you're dominating these things, of what's going to be applicable, is about relevant to the world. Hallelujah. Amen. But we are missing the point, the power of creation, which is faith. With the thorns of faith, let's get to the faith part. This is what happened. Oh, bazalwane, usichazele kakuhle nje. Usichazele kakuhle. What? Uthe after ethe andithandazela uba ubasuse but ubagcine kuyinkohlakalo. Ayikhange iqale kwenye indawo, iqale kuyi. Go to the book of John chapter number 19 verse 2. It and they made him thorns, the crowns through thorns. Bamenzela isithaba santoni? Sameva. That was his reward for being the king of the Jews. Amen. Aye. Oh yeah. Excellence for 33 years. The crown, the only thing, the best thing the world could offer him were crown as a thorns. Amen. Amen. Because God in the book of Genesis, God was producer. So I'm never was what hard. Amen. And come let's explain that. Faith, our power to create. Faith is a never-aging principle given to men for creation purposes. If faith is a never-aging principle given to men by God for creation purposes. Uthixo wathi let there be every time wayemana edala wasithi let there be no, and it came to manifestation. Now Tina, our ability to create is faith. We use faith. We uthethile kuHabakuk, wathi Habakuk bhala lo mbono uzawubaleka to generations and generations. Tell them that the just shall live by faith. So there is no living without faith.
Okay. Hebrews chapter number 11, verse 16. It is impossible to please God without faith. So the abundance of our lifestyle and to bring that which is not here to existence, we use faith. Otherwise, it's back home. Uzamane uyibone khona icreate ngumuntu oye wa-apply ukholo lwakhe then uyifumane ngeyo yakho. But if you apply faith, the ability to create, if you master that principle, those principles ezisenza into ebasipenda kunini. Umzekelo, give and I shall cause many to give unto you. We give, we do not give, we go and pray more. But if we give, after give and go and pray, give and I shall cause many to give unto you. It's a principle. That is why abantu abangasindiswanga uyababona ba-only charities njini. Ba-only charities bahamba bayodonate. That's giving. And the Lord blesses them. So I say, oh, John, give and I shall cause many to give unto you. I shall open doors through your giving. So we are given principles to live, but as it said in this, we are not using them. If faith is a never-aging principle approved by God and by men, uyinikezela uThixo kwi-generation yokuqala. Uzawuduve kwenye i-generation ekatata Abraham. He is even called the father of faith. Because in everything he did, he would bring into engekhoyo ibe khona. At his old age, wasikelelwa ngento eyayingekho engafanelanga uba uyayifumana uyifumana. It's a never-aging principle. It is approved by God. They lived by faith. Baxhomekeka kuye behamba entlango kwaxhotywa imana babeyazi into yobana nangomso sayikiphelele mana nangomso uThixo uzawuphinda enye. Thina we apply faith kwiinto ezithile. Uyazazi nangoku uzawubuyela endlini xa usuka apha. What gives assurance is faith. You are creating it into yobana noba kuzawuvela ntoni na endleleni mawuyofika kodwa endlini. Mayisuke uyofika endlini. That is the application of faith. Ayikho ngamandla wethu. Ukuva kwethu i-alarm, I faith because we tell us that the alarms of the soil gives us, then iyakuvusa because we apply the spoke, the power of a spoken word. So faith is a never-aging principle. But if faith was there before till now we existed, in fact before before Tata abekhona in the world azalwe up, if faith already existed, yayisetyenziswa ngabantu. So I just want to then it's approved. From generation to generation it's approved. And it means if faith has this thing, because udali called. When we depend upon faith to get things, these are strengths called. Amen. Tell us power. Understand. Ah, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Akhona meva. Number 2, ekhona nje ameva ngawethu enzelwe thina. Babe awabahlaba abantu bezwe ngoba bazawutshabalala nabo. Enzelwe thina abantu abangazutshabalala. Xa usahlatywa ngameva, just know that ufuneka uyokhala kuThixo. It is another reminder or another alarm to get closer to God. Yeah. Get closer to God. When we pray, nje masizawuthandaza ngoku. Sithandazela into yobana khange siqonde Thixo. But now we understand. We were not fruitful enough, Lord. Ngoba i-concentration yethu ibikula meva. Around us ngoba kuthiwe sithandazela uba ulwagcile kuwo. So alapha around us. The thorn of faith can be the person next to you. First, uyandicikipha. Oh, uyakwazi shem. Kona abantu bafuna uyakwazi ukufikelela apho uyafikelelwa khona. Uyafikelela lo. Thorn of faith. The thorn of faith. Abantu abasabhithayo kanje ngam bazawuyazi. Bazayiqonda kakuhle. Uthi ungafuni ukwenza into ethile kuthiwe uzawuyenza. Yeah. Okay, uzawuyenza. Ube uqonda uba the situation is not conducive and
uye kutshitshilize ungafuni kwenze njani. Uva uyandintsikiva mani lo mntu, uyandintsikiva. Undilanda sele ndingafuni ukubheka enkonzweni, andilande. Utheni lo mntu? Kanti xa sithetha la language yezwe sithi litunyelo leli. Ewethu yithorn le of faith. But it is there to help us. It is Yeah. there to elevate us. Yeah. Ukhona laa nto eyayithanda ukuthi xa uzikipha, change i-mindset. Take this thing as training. And whenever ungikiva, enjoy Yeah. and learn a lesson and get stronger. That is how we survive. In Jesus' name.